Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Holme vejeriška ižeriška. San qodidal zdinch qamil tentahlon saqamel diknagel de iznach wen de dwagol nas gushu wen we meljo tishal duba ha temen alhamdulillah hastam tsa dan smet na yazochin kashi gushtu qoyne قوي كوارتن تعطيلخن هم يالر دوتر جوت أو شب مالبويش تاوتس جيم بقدر دي جيم زين تورسوت وقت دوتر جاز واش ورقوت يقور دعتا واق شو ما شاد ما در كمنتاري وما قطعش ورسو ما سارنا ويقع دول حل ويول رزنا برازي يول مومنت قدرقا حقور دو قالو دين واشكا فيديو يازي نجين حلقة يازي نيرس زي سا بوبليكا واترتسني سلوش قدد أليسا نيرس سيج خينا так здесь камелан примерно богосом так сам халяцер окахар дуэ ал таалчи ялару соу цуманна да вен дэл чайкалц тан холднина йошоч разные инструменты сэрдох да еще швей ниц хочтол умнаш худоячи войн ниццакоч практически саахмадат ундачи войн тимел доштер гуен мел гуштерг куддинина хиллаз дисни войн кичерн вэлхал дабаханчерн газ дисни умадат как бы в общем дер мадарайца бытовой умнаш разные дела. Так что так общая халқиюч духой нах برت بيش بو ناخش انتعلو يش بو نا غلق ديش بو نا ولق ديش بو تا قوتيوكي تات بريش خيتينا وتناخ نيوكا تا متك شويتس ليلينا وش دعيخ نتا او خليشو شو منين يوسف مو خليشو примерно بوسم اشتيش خل مگر از هم دوس по большому до Харолин умнождаться как бы есть эти моменты, иншаллах. Но сотохн алертер кудуется кудихум квартер уй нюкахинца неудобно до что кудихум хахвордуас кидадоучина дал мулах садол нигат худушуна альчи استخدم حقول دينا تغيخ سو примерно شسا كوارتر نردو دوسن تاقي ناخ يازو چنگ بوز بيش شارقي سامو تيتوش تاتوش سات редактировать для фусоз шоуст вопросе дала шоуст ит вопросе дала дал мулаца ёхко дукар дахцеда хокуна цабол не бен дил это бошта гваца تا شقويدو إنا وشنقا يقو شقويدو إنا وشنقا ويدو نا شادرق درق كاكب أغلسي دلوف نمريني يوسو قرعو تأقيد وين هديش بآخر دروي ألا تا وين هم ددقا وين دلعها в принципе я предложение юсо هديش بيد آخر دروي قومنا دوقوش أدمن شيء بالبشلر ترنيه كارش دور دولهم نشاه قطع أمنك والله قطع فريست والله دالش تات زابري داقر دوز قيش نداقر دوز نو سندي خردو سقم على زابري صداقش بس الله دور تنقص تحلو إن تا جماعات قوالن تا بريغاد قوالن تا هم دين شيء تا تعلون ها هر وبروس حقوش دال خلي شر هر وقن وين رشيني جوش خلي شر رشيني يزوي تاقاتا داورتر بوش ناخلا ثم البال بوش ناخلا البوس خلط دوش ديشوش دوش هادرك تاخ هنسوانيو نيستل دولي квартир нистер до вопроса зутри борш нахи хайн
بقونش تبقونش درز أقصى ناقوستو خان بيزنس يقاش توشتر خز إنسا وفوز وإنسا ديك ناقوستا брат уже как есть не обсуждаем почему оно произошло, обсуждаем, как это решить, идем дальше больше, примерно боссом, так. Если еще хокер до кохи вокер доча как бы 50-50, а лишь юка ах ал дадит чанди вопрос, а тех далеч, а то алгицу наушин цуно темнош саяш. Но когда долчу наши болчу как бы внимание лайцу на что пойнуш. Так ой, ежели швату, что вопрос, والله صحيح قلت سقية تمس вообще не стихом вообще неприкосновенно адам только айдал дала моста вала синтиэл вала квартан хайрвал вала любовь адам любовь не борщ так не стихом нах особенно кастане ويجري защищен хил бьешь бухана любовь мата церковь цагалат вот далля босс примерно ваш вала цен махрам хочу вала كتون يشتستقوا أتساوت تون خليشو دياسبر قوم خوالستق خلا والداوش خليشو شو الخيش واتسوق واري أنت تعنا تعوي بصوليش وينوكشي إن شاء الله. Так что провокационно долго нашел свой внимание, что вещь спорщу, кохвашишь, но демагогичен, свой неукарный оброд, вас на шакел и оша, айтершяшься на хомш, дийсан дом дуал, ешь вас, когда я долго трудос. Так, хинц и хунд, войн, سنتيالسن تخن هند إيش دوين يا هند ملخين هم دايشوي ما سوچومن إن شاء الله группа говоря с мабахара стинч камелана деш камелана как бы забить някаком бус предложению к современным матач выдаяла я цена шейн гурдос وين تخنو قاريانس بوجنا خنا والله يتصاشيكو يوشو دنيا نادوش ليوش توش حلقو يوروبا تعلو نختخنا قانا رمال سخيس وشتو قز خليشو وشترقا جيما هم بابوش لطوش وش تغن قي صدوق حيقل يشومش تاتوش شادر تغن دا شويد ندوز جو خل реально физически безопасность бусовуш стагна ночи стагна физической безопасности качался важный вопрос дуалхицу у нас в ближайшее время хилище уже اسمعال رس شو حلص فيديو كان اس ايلري شالت بوس очевидно только аппарат хоктей табии болхалос бусуп на харба ну 1,5-2 года назад аюля или же даже и даижная яси уже решается зашта алкехкош в Европе это волш бош шмиш примерно докана так изуме качишов букана أقصهم مسوشهم تخن ويقوم تعلوان دلا إيش دلا البوس مع مش أور حداق شيء وبلجيني ويتنضيق دلاري ويقعيو سيتوات عايشه تواتل شيء أسوزنا وين دوج قوم صبرت بوش عن وين بيدع كرور دوج أور ثم ريشيني كيش دات وين عني أور بريمير بوس ويسليشكم دي دلس قاعد ددوز ووشم больше сать диасия ووشم مستخل ليل да ядоч бу чем вовшем на осте хочу поэтому что важно только за то на кана так и что мы досал так ويقوم بوتنسال لقتنخ أدرس سجازد ساحق أوتسا ويتغندوش تلهم نشر تغنق نقش قوم كيوروبيا أريانس إسبورز وداش هم دوش خينا وتومن نيتق تومن مخ خايد примерно
سي بوش كيتم سكيتو حجر ورسو تخن قواري انسان نوخشي قام سون از ديل شيصا وي دق تنواشك حاجة وي دايشي وري دايشي خلو تنواشك حاجة اش تعدال صوت ان مسو شمت على مسو نيه ويس بوش وي ووش از بوشو ايتوز باي صوت دوكوش ماتشكا ويس لارم بوش аш бу любой арбой была любой бусу на похуй Индонезии была Малайзии была примерно я говорю постоянно доуш такой так мичмать там Кавказ хаяқылой Средняя Азия хаяқылой любой чметтер цуқамныш на там хазнеясын церларым бошу мича хавул хатя хват бусу бошу юшарч анна борсан وي تيرنا أتقوم تيرنا تأخذنا حبور بوشت قام دوقي لبوم سلوشي داك بيت بوتس مخ بوتش تو تعهونش يقو داخنا غورم وشين شي نفس دلا شي هونش بحندوش جوزة ترماجو داش جو док зеду хокоман дальше данное время Аллах ну сашьякую сейчас да факт то что ну, сегодня есть как есть нам нужно это преодолеть и как бы защитить себя тахан вантидо доушу ангушто холя хащ джо важный ундокоз так квартиры хум джо ал نمرين يوسز سيخلات الدرسينس سنعطيهم خلاع قطعة أبسوش دينيش خلاع سنعطيهم خلاع شون خايتا البوغسان إن شاء الله والله вообще боссом и камел цахилай таал просто как заранее чтобы стаган таой лечкайна от сумон الحين بعده تيس داش دارك نيس مش وردر تي هولو هودر دار تيس سمون ойл قوالل شيء قوالل تصدعل как бы جواب طلعش بوس اسم مالر يصير شقو فيديو ير инигат дуса إن شاء الله صوت как бы تعني آور قدع اسمه باخر وقوما تساطيعلو خلاحة تعني آور يوريديشسكي يقوز على دوج عيدو سزاكو نع يشرع تعني آور تعني هم причастны хилишу фуацу в любом случае как бы без обсуждения он симсас я занчарик что ответ доз кидахинц хадич мух дич не знаю سيجرت بالبيت بوال خيش منتك حولا حكمت عويش ورقش إن شاء الله сон ناقوس туда так как бы я не должен быть причастен ни к чему, ни при каких обстоятельствах. Это не в пользу, никому не в пользу. Доцли чуть сюда доходу дуэзим цунаса так на камел цеда. Ich самуен чудом латаха с боштерга с цундев бог с давал кеворик давал ят фамилия ят грубо говоря бренд ночи камил чтоб какие-то босс окарианс дилш болчар на бренд бор худу как бизнес формате аякчи как идеи как там любой чуман Англия бохос примерно шейм бохол шиети фамилия азия и кирги азия и санс альтиту шукоз и шие дюзли ал примерно тяло юбоштер дукоз он я тяло цирдуа тяло да дашхелчи акич качество даш доз как бы подчеркивать я шукар что бизнес я момент сейчас я лария фуборсон он дукоз تندل از قوم نرجع از أدين خلدي از أدم شاء أدين خلدي تندل بوس از بوش ترجع سيد إيش ديش في تكون موديل إيش ديش تصنع ريزولتات قدر تصنع تسنتر خير تصنع دادوا خنشونا مرسيدس بو بيردلا فرنسا أوليتا رئيسا بوس وبيشي الله как бы телефон, то автоматик и тому подобное, как бы
Ишца намерение кида так мел расширить дадия за цинукиеч алнышкала уалам штядеш как бы я не считаю, что вообще цуюкаярта и обсуждать, да, грубо говоря, как бы у меня нету этой задачи, иншаллах, и я не хочу цатитально умнашен. Сейн махеттер там joku opettajad бизнес-проекts, инвестиционный проект, бренд-бокс, КР, киечус, как оно работает, как бы. И Уэйнерксен квалитет ёлш бренд-бокс, кудунанчо открывали хиечуацу, хич, как бы брендовый ёлш, уэ бокс яц. Грубо говоря, как бы бокс его создать, и шерга, ему создать, и харука воды, и с квартир оправ шерду, масонех, сонде боцумандан, как бы хайте альбох, с дючдерга, докдерга, не возникает питницу, но цаво прошлое, шесть, было создавать целью, что десками, что сохранить больше, да, как бы это тоже у нас садовчу у нас вышло. И что, ну, так улает, что модераж кирна, на ялди, на теарчхейм, кюкс, как бы, не охватош, дечка полдяш, как бы, дечка с основном, что болбев, вов, усоит, сон, خلوة دوشت كمل ده ده رمنا شن ملون الخالق أرشي تيا أرشي مو خنيست ديزل بابا بيس خاي يزدق لارца вот так اسمه иншаллах кидаю что следующий шаг когда связываю видео уже от сюксен создаться диндол вопрос согласить пердос и находит соосердой нахнухет осердой это видео более подробно из Бохар Худу, брендбокс Бор Худу, и ему худич сейн хуал хиет, ему да еще имел атду, имел وي تحبها براند بوكس تروي وش ناخدوي نيزل بوش ناخدوي تمو подобное. Да смайлер потенциал остаешь дохан тисерс вопросы потенциал كهما داتا تمسك 300 тысяч убош воровой 300 ولا 350 ولا 400 тысяч ولا там, грубо говоря, хавахчи 100 тысяч школьник, вала, студент, вала, балха, бала, кеш, омш, кеш, нах, нюка, лилш, нохчук, омх, бусу, ижри, бой. Мелкесга, бохас, ишау 100 тысяч, вей, эскер дукас, иншаллах, ом, эскер дукас, оц бренде белхуа, бухва, нах, нистин, царах, бахнагасан. цели тиешем zu бренде хилаха zum белхой бухош азерплай дельчи цедельчи вешреши может он дашбор беш бухош zu бренден и тому подобное как бы санамон рамчхит тош айдл дац кудынячу айтыл еще что он еще дал масу чума как бы дал возможность елю цуман мойлейн хаусайсон берта хагнаш дая на что важный фактор хагнаш хоушен дая на смабахар вайдештер лилостер угар хал алла шеда доз шолла цола на умат на шейдайна на пайдам бош شيء قومنا بيدا بوف صاديالو يسيت как бы намерение его иншаллах иштерм сюда тахаду дуас иншаллах кентир дол его диктех камел хилеку ножим дорхо и за дагдянчу за докостак камел جو холды за والله سن الله دلك دوز صورني صبغ دعيات ну, сандич тайп канал только звук и сахасон шарлах ханал шарлуре шардагерте и смогахар понапол да бен адамерение что гуацо так и внимание реакция что
Allah şeyda dövme summa diyor reis kıbladı orduna. Selamun aleyküm.